Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw Mahte laika daw kaba 21, daw kaji 33 kaw na 34 hte 45 kaw na 46. Sun shap galaw ai ni mahtang, dai kasha hpe mu ma yang, shanhte shada ndai wa gaw sali wunli dagraw la na wa rai nga ai, sa rawt ga, shi hpe sat kau nna, shi a sali wunli hpe anhte la kau ga, ngu tsun hkat ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe rim la nna, tsabyi sun shinggan de shi hpe shapraw kau nhtawm, sat kau ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na ja chyum mungga hpe hti sumru ya ai shaloi e, sun shap galaw ai ni a ga shadawn hte seng ai lam ni hpe na la lu ga ai. Sun madu gaw shi a tsabyi sun hpe amu galaw ai masha ni hpe kam ai majaw, yu lajang shangun ai. Tsabyi si di na ten hta mung, shanhte lu gring ai hpe lu la na matu, shangun ma ni hpe lahkawng lang pyi sa dat ai. Rai tim, dai ni hpe kayat adup sat kau ai. Hpang jahtum e shi a kasha hpe dat dat ai shaloi pyi adup sat kau ai. Shing rai, anhte yawng mung ndai ga shadawn hte maren, sun galaw ai shangun ma ni re, sun madu gaw Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang jaw ai kumhpa ni hta na langai gaw, anhte a makam masham re, anhte kashing kamung hkam la ai kaw nna, ndai makam masham chyeju hpe lu la saga ai. Dai lu la sai makam masham hte sak hkrung nga sai. Bai kaga wa hpe bai garan kachyan ya ai hte, ndai makam masham hpe gam garan ya na shi ra sharawng nga ai. Tinang lu la ai makam masham kumhpa hpe kaga wa hpe gam garan ya na lit nga ga ai. Shing rai, Madu Yesu bai du sa wa ai shaloi e, anhte a makam masham apu asi ni ap jaw lu hkra, makam masham hte maren sak hkrung nga sa ga law.